Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Наталья Муравьёва. Казьтышта, миян тайӧ уджтасыс мунӧ и радио пыр, и телевизор пыр, а нӧшта миянӧс позьӧ видзӧдны ВКонтакте «Юрган» лист бокысь. И сэні жӧ позьӧ сетны юалӧмъяс талунъя гӧсьтлы, кодкӧд ме тіянӧс тӧдмӧда сёрӧнджык. А верманныд и телефоннад индыны QR-код вылӧ, коді буретш эм телеэкран вылын, и петны ВКонтакте лист бок вылӧ. Таысь кындзи миянлы позьӧ гижны юалӧмъяс да комментарийяс WhatsApp пыр. Телефон номерсӧ пасйӧма жӧ телевизор экран вылын. И сідз, ми заводитам. Талун миян студияӧ локтіс Виталий Степанович Трошев, война вылын вошӧм салдатъясӧс корсьысьысь. Видза олан, Виталий Степанович. Видза олан, Наташа, да. Видза олан, дона телевизор видзӧдысьяс. Виталий Степанович, ми тіянкӧд некымын во нин тӧдсаӧсь. Да, да. Коркӧ волім тіян дорӧ. 19-й год, первый месяц, да, да, да. Ті уна во нин, да, нуӧданныд сэтшӧм зэв колана удж, корсьысянныд. Вот 2016 восянь ме вошйи уджавны, значит, уже бура, значит, корсьысьны вошӧм йӧзсӧ. 15-й годсянь, февраль, март месяцӧ ме велӧдчи корсьны гӧтырлысь дядьсӧ, Артеев Демьян Яковлевичӧс, коді вӧлі погибнитӧма Белоруссияын, но воши могила. Буретш тайӧ фотографияыс эм сылӧн, да? Да, младший лейтенант. Да. Тайӧ мортсяньыс тіян артмӧ заводитчис корсьысян уджыс. Мортсяньыс. И вот я в течение месяца ме корси, меным сэсся аддзисныс, мый корсьыся, значит, белорусскӧй поисковикъяс, мен та помогите. Помогите. И аддзи ме сійӧ Дуброво, сійӧ сэсся кажитчӧ, значит, вот та Дуброво, значит, это самое, могила, братская могила, 2000 сайӧ йӧз сэтӧн похоронитӧма. А коді видзӧдӧ, значит, работник библиотеки села Дуброво, вот Бусел Людмила Фёдоровна, мамыскӧд, нылыскӧд, и на век тайӧ чиститӧны, цветокъяс да мый новлӧныс, и нуӧдӧ зэв ыджыд блок, это самое, уже тысячаысь вывті йӧз сылӧн. Полнӧй книга нин позьӧ висьтавны. А кыдзи, Виталий Степанович, ті эськӧ заводитінныд корсьысьны? Ті жӧ нинӧм он тӧдӧй, кутшӧмкӧ базаясысь, сайтъяс вылысь, кыдзи тіян? Но ме вӧлі лыддя, мый йӧз корсьысьӧныс, кодкӧ кужӧ сійӧ корсьысьны, аддзӧныс, ну и ме висьтала, ну, раз, значит, гӧтырлӧн бабушка шуӧ пӧ, вот ті, Светлана, медся старшая внучка менам, кӧть тэ мый вӧчӧ, а дядьтӧ аддзӧ. Колӧ могила вылас ветлыны, аддзанныд кӧ. Вот. Ну, и ме думайта, ну, йӧзыс аддзӧны, ме, что, ме верма жӧ, гашкӧ, йӧзыс аддзӧны тоже. Босьті, это самый, ноутбук, и ноутбукнас вот ме уджалі пӧшти куим во. Вот. Пӧшти куим во. Значит, месяц мысти ме сійӧ аддзи, ставсӧ, значит, воис извещениеыс, да, но абу Артеев, а Артяев. Сійӧ нин ме ог вӧлі аддзӧ сійӧ. Просто сайтыс, да, фамилиясӧ вежӧмаӧсь, архивыс шуӧ, нету такого. Такого Артеева нету, есть это самое. А оз гижны, мый Артяев. Вот поисковикъяс сійӧ проверитасныс, меным сетісны данныйяс. Ме сразу гӧтыркӧд ветлім, значит, республиканскӧй военкоматӧ, и мен тэн помогитісны, гижисны сэтчӧ письмӧ, и через месяц воис письмӧ, мый всё, ставсӧ исправитӧмаӧсь. Вот. Ну и Артеев, младший лейтенант. Ті нӧшта на аддзинныд, да, то, и ещӧ на фотография, да. Ӧні та кольӧм неделяс, месяц сайын аддзи, самое вот, это извещение сюри, талыс Артеев Антоний, Антон Никифорович, Новик Божич, Усть-Усинский район, Усинский районысь. Значит, сылӧн, это самое, могила местаыс эм, сійӧ похоронитӧмаӧсь, значит, в километре от Дубровы. Но ме Людмила Фёдоровна, Людмила Фёдоровна, эм абу сылӧн, это самое, ставсӧ на перезахоронитӧмаӧсь, сэтчӧ ӧти могила гӧгӧрсьыс, сэтчӧ сійӧ пӧ абу. Вот, абу гижӧмаӧсь. А вот Демьян Яковлевич вӧлі тоже похоронитӧм Церебулинын, в 25 километрах от Дубровы. Ну, вайисны сійӧ трупсӧ, но печатьсӧ некод, сійӧ перезахоронитӧмаӧсь. Документсӧ ме видзӧдлі, да, документыс эм, мый вӧлӧма эксгумация, вот, перезахоронитӧмаӧсь, а тайӧ Артеевыд абу, в километре буквально. Ну, мый сэтчӧ, ме муні бара Федин дорӧ, документъяснас. И вот 29-го найӧ гижисны письмӧ, став письмӧясыс эмӧсь тоже. И сійӧ ним арте вот А.Н. внеситісны с 29 апреля. Вот. Мыйысь ме зэв рад. А ті, Виталий Степанович, вот та мында вонас кымын мортӧс нин аддзинныд? 10-ысь вывті тысяча. О, да, да, и это сюрс. Ага. 10-ысь вывті сюрс морт нин. Но, по идее, если висьтавны, дивизия аддзин. Дивизия. Ті заводитінныд асланыд рӧднӧй Усинск районсянь, да, уджсӧ нуӧдны? Да, сэтӧн. Сэтӧн воши нуӧдны, но Мутнӧй материкысь ставсӧ аддзи, ӧтик мортӧс эг аддзы. Значит, эг аддзы, эг вермы сійӧ, значит, уна во век видлала вӧлі архивысь. И вот таво вылын марте месяцӧ, значит, бара восьті, и друг сюрис. Запись. Тоже абу Артеев, а Артьев. Вот. Прокопий Филиппович. Вот. 23 января сійӧ восьлӧмаӧсь вӧлі, значит, призовитлӧмаӧсь Мутнӧй материкысь. Вот. Ме сылысь и батьсӧ бура тӧда, и воксӧ. Вот. Ну вот, мунӧмаӧсь, сійӧ вӧлі Кировын Вишкиль, посёлок Вишкиль, город Вишкиль. Вот сэтӧн учебный младших командиров. Сэн вӧлі до августа месяца. И август месяца, 25-го, помню, такой, 25 августа, значит, гижӧма письмӧ, последнее письмӧсӧ. Это рӧднӧйяслы, мол, ми татӧн, ставсӧ нин отправитісны, значит, солдатъяссӧ, ми колим Хозяинов Фёдор Тимофеевичкӧд Усть-Лыжаысь кыкӧн. И виччысям посадку на эшелон. Вот, 25 августа. А 25 августа день освобождения Харькова. Вот. И ме думайті, может быть, сійӧ Харьковӧ отправитісны. Нет, оказывается, сійӧ Курскӧ отправитӧмаӧсь. Значит, и сюрӧма сійӧ третья танковая армия. Вот, 23-й МСБ, значит, механико-стрелковый батальоны. Вот, механизированные стрелковые батальоны. Вот. А Фёдор Тимофеевич станция Барятино выгрузитӧма. Сійӧ сюрӧма 170-й СД, дивизия, 391-й СП. В общем, воши ме сійӧ видлавны, и сюрис сійӧ тоже, значит, 1 октября ранитчӧма, осколочное ранение сылӧн головы, и кулӧма 2-го. Значит, похоронитӧмаӧсь Малый Курултуль. Курултуль, вот, Малый Курултуль Киевской области. Вот. А, Виталий Степанович, ӧні артмӧ, вот тайӧ став йӧз йылысь позьӧ рассекретитісны став базаяссӧ да архивъяссӧ. Быд солдат йылысь позьӧ аддзыны информациясӧ. Или эмӧсь сэтшӧм солдатъяс, кодъяслӧн Но йылысь вот, нинӧм абу. Наташа, значит, по Усьвымский районас, кодӧс ми ӧні сійӧ книгасӧ почти закончитім. Значит, ме сэтӧн уджалі кык во. Вот ӧні в июне месяце тырас кык во уджалі сійӧ. Аддзи 1600 с лишним человек. Вот ӧні, вот Наталья, это самое, Андреевна ті дорын вӧлі неважӧн. Сійӧ книгасӧ вот тайӧ, значит, да, готовите. Книгасӧ щас петкӧдла. Тайӧ сылӧн проект. Ми водзджыкӧн печатайтім только строчка. Призван, погиб там-то, там-то. И щас нинӧм, а ӧні татӧн став документыс. Вот. Став документыс, наградаясыс, кытӧн мый погибнитісны, кытӧн мый воши, если и сюр, значит, кытӧн могилаыс абу, значит, по части ми сійӧ аддзам, кутшӧм местаын сійӧ погибнитіс. Вот. Хотя бы местасӧ. Вот. И рӧднӧйяс позьӧ гижны, и сійӧ увековечитасны. Вот, это. А эмӧсь йӧз, мый оз сюрны? Вот сэтшӧм. Вот почти 200-ысь вывті ми эг аддзӧ. А мыйла эськӧ сідзи артмӧ? А некутшӧм документ абу. Да. Некутшӧм документ абу. Уналӧн, значит, морт, 30-40, кодъяслӧн только гижӧмаӧсь книга памятияс, и, мол, призван такого-то, даже призван Усть-Вымским районом, а запись сэсся, кутшӧм кор, кутшӧм лунӧ, кутшӧм месяцӧ призвайтӧ, а вот сэтшӧмъяссӧ аддзыны он вермы. Он вермы аддзыны, кодъяс призовитісны 1939-ӧд воясын, 40-ӧд воясын, та тихӧй призывнас, кор миян пырисны до Польши, в основном ставыс мунісны Западной Украина и Западной Белоруссияысь войскаас. На место вот та тихӧй призывнас босьтісны сійӧс миян сюрӧм запасысь, Вот. И разместитісны ставсӧ Уръясӧ. Найӧ первые дни войны ставыс погибнитісны. Сюриныс пленӧ, 700 с лишним, 760 тысяч. Только вот самый первый месяц войны сюрисны пленӧ. И сэн жӧ вот самое, уна погибнитіс, кодлӧн документъяс ставыс вошиныс, уна дивизия, больше 10 дивизий погибнитіс сэтӧн. Вообще из не этих спецназ. Вот. А кодъяс артмӧ сёрӧнджык нин мунісны война вылӧ, найӧс кокниджык? Да, вот найӧс ӧні кокниджык. Налӧн документъяс хоть кутшӧмкӧ выйым. Выйым маршрутнӧй листъяс, выйым маршрутнӧй ротаяс, кытӧн найӧ мунісны, выйым подготовка, это, кытӧн Грязовецын ли Вологдаын миян в основном готовитісны солдатъяссӧ и Архангельскын. Вот. 29-й ЗСБР и это самое, 35-й. Вот. Ну, тоже сьӧкыд жӧ мукӧддырйи аддзыны, зэв, мукӧдлы документъяс вошалӧмаӧсь. Вот. Ну, сэтшӧм тіян детективлӧн кодь удж артмӧ, да? Да, ну, менам уже опыт ыджыд, 16-го года ошйи рӧбитны, 7 лет, вот, перелопатиті тысячи и тысячи фамилий. Вот. А то со миян локтӧны комментарийяс, миян телевизор видзӧдысьяссянь. Александр Пивкин гижӧ: Виталий Трошев дзик вежа морт, ыджыд аттьӧ сылы татшӧм хобби уджысь. О, спасибо. Да, и Александр Чувьюров ещӧ юасьӧ: а часто ӧшибитчӧны фамилияяс букваяснас и мыйла? Почти каждӧй коймӧд ӧшибитчӧныс. Каждӧй коймӧд. Вот. Или фамилиянас, или, значит, неправильно нимсӧ шуӧныс, овыс неправильнӧй, сейчас там я висьтала на ещё, значит, это самое, вот, торкалӧмъясыс, да. Значит, Хозяинов Фёдор Тимофеевичсӧ, ме сійӧ, вот, код другыс муніс там миян, висьталі, это самое, Прокопий Филипповичыскӧд. Сійӧ тоже сюрис. Вот. Но сійӧ погибнитіс 28 сентября. На коласныс только кык друглӧн, значит, вӧлӧма 3 дня. 3 дня сійӧ похоронитӧма город Ивановск, так, город Носовка, вот, Кировской области, 52, 86, самый госпиталь легкораненых, мыйкӧ сюрӧма, тоже ранение в голову, пулевей. Пулевей ранение в голову, ефрейтор. Вот. И вот сійӧ тоже сюри, сійӧ тоже ме дыр эг аддзы. Вот. Ну, вот сюрис. А йӧзыс тіян дорӧ, прӧстӧ йӧзыс шыӧдчӧны? Эв ёна. Менам даже очередь, это самое, йӧзыслӧн. Но код непосредственно шыасьӧны, сразу видла. Сразу видла, вот самое. Если списокас, общий списокас фамилия, имя, отчество выйым солдатыслӧн, ме сійӧ аддза в течение полчаса. Полчаса документ. Сэсся луннас ті кымын мортӧс верманныд аддзыны? До 10, до 12 юӧрлылі. Кор дырджык уджала. До часу, до 2 ночи, да мый кодӧс оз беспокоитись. Но ӧні этшаджык. Ӧні ог вермы, синвъяс кутісны мудзны. Вот. Тайӧ тіян артмӧ уджыс сӧмын, кыдз бы шуны, некод тіян таысь оз мынтысь, уджысь. Некод. Дон ми ог босьт, абсолютно, ми и ог имейтӧ право. Вот, миянсӧ предупредитӧма нин, мый, значит, татшӧм делоӧн заниматься оз позь. Дон ог босьтӧ. Но вӧчӧмасӧ предлагаю. Но коркӧ во первейсӧ вӧлі зэв сьӧкыд, самое, средствояснас, бумага ваясныс или мыйкӧ ещӧ. Но сійӧ он жӧ отправит бӧр. Чем бумагаыс вӧлі мен ёна колӧ, кор ӧні вот сідз вот передавайта кодъяслы, самое, это ссылкаӧн. А вот он печатайтіс ставсӧ. Вот, краска колӧ вӧлі, бумага, пачка бумага 3 дня вӧлі тырмысь его. Вот, ну, поясныс вот. А кутшӧмкӧ электроннӧй форматӧн кӧ сохраняйтны тайӧ ставсӧ? Позьӧ жӧ вӧв сідзсӧ? А вот Наталья Тынчук электроннӧй формаын ставсӧ вӧчӧ. Позьӧ, конечно, но ме кодлыкӧ должен, ме сійӧ каждӧй, менам компьютерыс зэв важ нин, уже, это самое, 5 вояс нин почти. Вот, внук волас, это самое, пинясьыштас ме вылӧ, чиститас да, бара водзӧ уджалам. Дзолинджык да, памятьыс этша, ог вермы ме сэтчӧ вӧчны. Вот, сійӧ. Потому что ме луннас только перелопатита мукӧддырйи до 20 тысяч фамилий. Вот. Ну, сійӧ ставсӧ колӧ, ну да, это самое. А, Виталий Степанович, сейчас ми ӧні ветлам реклама вылӧ, а сэсся водзӧ нуӧдам сёрни. Хорошо. Реклама миян ӧні. И ме кора телевизор видзӧдысьясӧс пырӧдчыны миян сёрниӧ, гижны юалӧмъяс либӧ комментарийяс. Экран вылын эм QR-код, кодӧс позьӧ сканируйтны да аддзыны миянӧс Контактысь. А нӧшта гижны миянлы WhatsApp-ын, номерыс тшӧтш экран вылын. А ми водзӧ нуӧдам сёрни. Виталий Степанович, ті вот та мында вонас, сы мында фамилияӧн, сы мында ов ним асланыд син водзын, да, нуӧдінныд, аддзинныд. А эмӧсь сэтшӧм йӧз, гашкӧ, кодъяс тіянлы вот прям сьӧлӧманыд йиджисны, сэтшӧм историяяс? Ну вот, ме, Наташа, тэкӧд шулі, мед Марков Иван Петрович, Да, да. Старший лейтенант, Герой Советского Союза. Я тоже вӧлі вошлӧма, хотя документас вӧлі гижӧма, погиб, это самое, в этом Слуцком районе Белоруссии. Белоруссия. А ме документъясӧ видлалі, некутшӧм абу сійӧ погибнитӧма. Значит, кори ме знакомӧй белорусскӧй поисковикъяс, на кык месяц сійӧ видлалісны, некутшӧм могила сэсся эз аддзыны. Ну и ме пробуйтлі, мися, ну, может быть, кӧнкӧ сюрас. И дуй сюрис Нагдор штатын, пленӧ сюрӧма. И сэн пленас олӧма сійӧ до 25 января 1942-ӧд воӧдз. Вот. Сэсся кыпӧдӧмаӧсь бунт, и вит морт найӧс лыйлӧмаӧсь, вот, 25-го. Вот. Но вот сійӧ медся вот сэтшӧм сьӧкыдджык, сійӧ полгода ме сійӧ занимайтчи, это самое, разные полоса ошйи лэптыны. Ну, документъясыс единственный, сэтӧн, значит, рождениеыслӧн кык лун разница. Но немецъяс вермисны сійӧ путайтчыны, вот самое. Потому что ме Объячевокӧд сёрнитышті, кытӧн, это самое, сійӧ сылӧн кӧнкӧ, это самое, родняясыс олӧма, сійӧ висьталӧны, мый код музейсӧ охраняйтӧ, ме фамилиясӧ ог нин вермы висьтавны, висьталӧ, разница 2 дня. Но сійӧ вермас лоны, правильно? Вот. Артмис сэтшӧм историясӧ вежинныд. Да, да, история, разные полоса выжи гижӧмаӧсь, но 51-й, это самое, стрелковой дивизияын погибнитӧма, командуйтӧма батареяӧн. Но командуйтӧма батареяӧн сійӧ эз вермы. Сійӧ вӧлі начальник второго отдела 121-й дивизиялӧн. Вот. 121-й дивизия, сэтӧн сійӧ начальник второго отдела, сійӧ разведчик. Артиллерийский разведчик, кодлӧн без разведки найӧ нинӧкытчӧ лыйны оз вермыны, оз кужны, оз вермыны, колӧ разведка. Вот. И вот сійӧ сійӧн на разведканас командуйтіс. Вот, артиллериянас. Сійӧ и финскӧй войнаас, кытӧн получитіс Героя Советского Союза, тоже вӧлі корректировщик, разведчик. Вот. Ну вот, сюрис мый первой миян Герой Советского Союза, ну, выйым места, кӧні сійӧ гуалӧма. Гуалӧма. Да, вот. Сійӧ вот меным медся вот бур, сьӧлӧм вылӧ. Вот сійӧ тіян медся ыджыд сэтшӧм артмӧ находка, сюрӧмтор, да, и. Ну, эмӧсь и тоже сэтшӧм находкаяс, но просто ми готовитӧны сійӧ материалъяссӧ. Материал колӧ жӧ, это самое, видзӧдлыны. Ме тані миян кык вонас вот уджалім, Усть-Вымский район, вот, да, 1600 вӧті йӧз, вот, позьӧ петкӧдлыштны, да, кутшӧм, петкӧдлыштам. Важӧн ми, это, Сивкова печатайтӧ вӧлі строчкаӧн просто, значит, мый где-то погиб, да и всё. А татӧн став документъясыс уже. Став документъясыс, став наградаясыс эм. Значит, вот наградаясыс, и погибнитӧмлань, самое, И тайӧ быдӧн, кодлы корсьӧ, шуам, да, Усть-Вымскӧй районысь ассьыс рӧдвужсӧ, да, татысь позьӧ аддзыны. Позьӧ аддзыны, да, да. Вот татшӧм. А ті ведь нӧшта на и Бойков Николай Софронович йылысь аддзинныд, да? Да, вот ми сійӧ мӧдарӧ. Сійӧ тіян бӧръя сэтшӧм аддзӧмтор, да, вот сійӧ ме последний кык лун занимайтчи сійӧн. Вот. Коді сійӧ сэтшӧмыс? Лыдди пост, это самое, Елена Боле, вот, гашкӧ, ті тӧданныд сійӧ, кыдзкӧ, вот, Прилузский районысь гижӧма, мый вот, значит, Украина, сідз вот, а миян сэтӧн, это самое, кӧкъямыс Герой Советского Союза, нёльыс погибнитісны, сійӧ ӧти воши. Но видзӧдлі, мися, ну, это самое, вот та Бойков. Бойков. Вот тайӧ сійӧ Бойков. Тоже петкӧдлам фотографиясӧ. Да. Николай Софронович. Документъяссӧ ме кыпӧді, да, действительно, это вошӧма без вести 3, значит, октября 43-го года. Вот. Ну, и, кстати, Герой Советского Союза. Значит, сылӧн, самое, вуджӧма, значит, взводнас, сійӧ рядовӧй, но взводнас вуджӧма тшӧтш, это Днепр, и кутӧмаӧсь до конца, значит, плацдармсӧ, пока основнӧй силаяс абу, сэтчӧ вуджӧмаӧсь. Вот. И ставыс налы сетӧмаӧсь Героя Советского Союза. Одним приказом. Налӧн та приказыс эм, позьӧ видзӧдлыны, значит, Гашкӧ, аддзанныд? Да. Висьталігмозыд корсьӧй. Приказ, значит, некутшӧм, вот, начало приказа, мудрас, сылӧн фамилияыс. Но фамилия сылӧн Пальков почему-то, мыйла гижӧмаӧсь, вот та Пальков. Пальков, самое, фамилиясӧ неправильно гижӧмаӧсь. А татӧн нин Бойков Николай Софронович, та, это самое, медаль. Медаль ещё эм сылӧн. Сейчас шуа. Вот. Пальков Николай, это самое, Софронович гижӧмаӧсь, а мӧдлаын эм уже гижӧмаӧсь. И бара жӧ путайтӧмаӧсь. Пальков Бойков. Ага. Пальков Бойков уже гижӧмаӧсь. Правильно, кык пӧ, да? Мыйла сійӧ сідз гижӧмаӧсь. Ну вот ме и шуа, мый каждый коймӧдлыслӧн мыйкӧ неправильно гижӧны. Вот, война есть война. Вот, мый сэсся. Значит, вошӧма 3 октября, значит, Киевск, это Украина. Ну, ме документъяссӧ кыпӧді, зэв дыр корсьыси, ме даже до 2 часов ночи уджалі, став документъяссӧ дивизияысь снимиті, вот та дивизия, значит, сылӧн, это самое, 74-я стрелковая дивизия второго формирования. Вот. Нинӧм сэтшӧмыс абу, только эм сылӧн фамилияыс, мый да, сійӧ Герой Советского Союза. Вот, сейчас та петкӧдла ме. Вот. Вот мый да Герой Советского Союза, сы дивизияын, сы Днепрсӧ сійӧ первой перейдитіс. Вот. Бойков. Вот та Бойков. Вот петкӧдла. Вот Бойков. Вот. Попал 3-го. Вот. То, вылынджык чуть-чуть. Артмӧ, тайӧ ставсӧ позьӧ аддзыны. Да. Ставсӧ корсьны. И вот, эз сюр, эз сюр. И менам эм, ме тайӧ всё равно аддза. Морт абу иголка, правильно? Ну да. Вот. Ме уж это самое видлавны сылысь ещё документъяссӧ. Значит, тіян кор тайӧ корсянныд, артмӧ, азарт сэтшӧм лоӧ. Да. Да. И вот сюри, помӧдзыс уджсӧ вайӧдан. Сюри, значит, первого, а дивизияыс пыраліс на 5 дней граница, белорусская граница вылӧ, это самое, сейчас петкӧдла. Полесская область, Комаринский, Чикаловичи, Чикаловичи. Сэтчӧ сылас дорас, сэтчӧ пыралӧмаӧсь на 5 дней. С 1 по 4 октября сэн дивизияыс олӧма, 78-й стрелковый полкыс, кытӧн та Бойковыс вӧлі, сійӧ тоже сэтӧн жӧ вӧлі. И 5-го уже петӧмаӧсь на Киев, границасӧ вуджӧмаӧсь Белоруссиясянь, мунӧмаӧсь наступление на Киев. И вот сюри, значит, самое, неизвестный. Ранением черепа, осколочным ранением черепа. Значит, 1-го числа похоронитӧмаӧсь Чечелевичи. Вот. И ставыс вот видзӧдлы, 78-й стрелковый полк. 78-й, на ас йӧзыскӧд сэні погибнитӧма. 1-го числа, кодкӧ 3-го, кодкӧ 4-го числа. Вот. Кор вошйӧмаӧсь пырны. Но похоронитӧмаӧсь сійӧ ас, это самое, белорусская земля вылӧ, Гомельской области, сэсся ачыс рӧднас Гомельской области, белорус. Вот. Но гижлӧмаӧсь, вот та Смолевичевский военный районный комиссариат, вот гижӧ, значит, Москва, мед корсясны, доношу, что семья героя Советского Союза Бойкова Николая Софроновича извещения не получала, извещения о судьбе героя Советского Союза наш райвоенкомат не поступало. Вот. Значит, Гомельской области, Чечерского района, Покатского сельского совета, деревня Покать. пока сэн сійӧ рӧдитчылӧма. Мамыс олӧма Минскӧй областьын, олӧма война дырсяньыс Ленинградын, Ленинградсянь кыдзи глубокий тыл нуӧдӧмаӧсь. Вот так гижсьӧ. И после войны локтӧма Минская область, Смолевичский район, ГП Жодино, улица Куприянова, дом номер 17. Вот сэтчӧ на тшӧктӧныс вӧлі сетны, абу аддзӧмаӧсь. Но вот ми сійӧс аддзим. Да, кымын татшӧм вошӧмъясыс, да? Да. Но гижлі, сразу электроннӧй почта пыр сам отправиті сэтчӧ, и, но мый ещӧ, вот та Чечелевичьыс, сэтысь, это, деревнясьыс йӧзыс нуӧдӧмаӧсь Чернобыльскӧй катастрофа бӧрас. Отселитӧмаӧсь йӧзсӧ, некод сэн оз ов. Вот. И кудз мый вӧчны, кытчӧ обратитчыны, звонитлі асывнас сразу областнӧй военкоматӧ, значит, Бондаренко Сергей Александровичлы, мися, только ті верман мен помогитны, потому что мен вермасны Гомельскӧй областнӧй комитет, это горисполком или там, мыйся областнӧй, вермас не помогитны, не прослушайтчыны, а колӧ сійӧс проверитны. И всё-таки отметитны, кӧнкӧ, Герой Советского Союза. Ну да. Вот. А Виталий Степанович, ті вот татшӧм уджсӧ нуӧдан, дасьны дон мудзлӧй, абу? Мудза, зэв, гӧтыр лун ог уджав даже, ог вермы, синъяс висьӧныс. Вот. Ну, йӧз локтӧныс. Трахнитчыштам, капайтыштам. И водзӧ, да? И водзӧ. Ну, да. Ага. А водзӧ вылӧ тіян кутшӧм эськӧ кӧсйӧмъяс? Вот дженьыдика миян кык минут сӧмын колис, даже этшаджык. Но миян Наталья Семёновна Хозяинова кутасныс шуис, вот, на встрече Усть-Вымскӧй землячество, такое, шуӧ пӧ, кутасныс, значит, выльысь вӧчны, значит, это, миян сюрӧм та памятниксӧ, это самое, Дом печати дорысь. Вештыны пӧ кӧ, выльысь вӧчны. И ставсӧ, кодъясӧс босьтіс, это самое, Сыктывкарскӧй горвоенкомат во время войны, 12,5 тысяч. Сійӧ ставсӧ кутасны выльысь гижны, и половина, а то и больше, пропавшие без вести. Ме уже в своё время Сыктывкарысь аддзи 300 человек, пропавшие без вести. Менам документъясыс ставыс эмӧсь. И сійӧ кутасны выльысь мыйкӧ керны. А ми выльысь кутам сійӧ корсьыштны, вӧчны кутам тадз. Вот тадз кутам вӧчны. И сійӧ лоӧ вот татшӧм книга. А сійӧ выль фамилиясӧ сэсся вештасны кӧ, мыйкӧ керасны? Вӧчасны выльдыс кӧ? А сэтӧн же всего 6,5 тысяч. Выльысь кутасны, наверное, пробивайтны. Скорее всего, что да. 12,5, два раза больше лоӧ. Ну да, уджыс тіян сідзкӧ. Уджыс тіян сідзкӧ водзӧ уна, да. Но миян Наталья, это самое, Андреевна Тынчук согласитчис, вот, сійӧ кутас тайӧ вӧчны, ме тайӧн ог куж заниматчыны, да и времяыс менам оз ло, а сійӧ кутас заниматчыны, тоже кутас набирайтны и сетны книга, ме думайта, уже Наталья Семёновна деньга кыськӧ кутас аддзыны для столицы. Но. Вот. Медлы книгаясӧ печатайтны. Зэв ыджыд аттьӧ, Виталий Степанович, мый волінныд, кадыс зэв ӧдйӧ лэбис. Ме тіянлы сиа крепыд дзоньвидзалун, мед ассьыныд ужнытӧ водзӧ на нуӧдінныд и унджык вошӧм, усьӧм салдатъясӧс аддзинныд. Став бурсӧ тіянлы. Спасибо. А казьтышта, эфирын вӧлі Виталий Степанович Трошев, война вылын вошӧм салдатъясӧс корсьысьысь. Аски тайӧ жӧ кадӧ миян студияӧ Надежда Бушенева дорӧ локтас Владимир Трошев, сьылысь да гудӧкӧн ворсысь. Та вылын миян уджтас помасис, ме янсӧдча тіянкӧд, став бурсӧ.